Petros ubizwa uYesu osemanzini naye esemanzini. Mphulaphuli, mlumkele umuntu ongazani nangxaki ukumbalisela ingxaki yakho. Mlumkele umuntu ongazange alile inyembezi ukuthatha ichefu kuye ukuze usule zakho inyembezi. Umphulaphuli welizwe FM, mlumkele umuntu ongazange asokole ukumbalisela ngentsokolo yakho. Athi umpostoli Pawulos, ndiyazana nentsokolo, ngoko ke ungandibalisela ngentsokolo. Mphulaphuli welizwe FM, abaninzi benzakele, hayi uba benzakaliswa zingxaki kodwa babalisela abantu. Abo bantu babomba kwindaweni enxeba. Mphulaphuli Petros uthi kuYesu, ndiyayazi uba uqhelene nobubi, uba nguwe yhitsho ndize phezu kwamanzi, ngoba ndiyayazi indlela yakho yokwenziwa kwezinto. Mphulaphuli, ndithi kuwe ke ngoku, kulo nyaka esizawuqala kuwo, lumka ukubalisela umuntu ongazaniyo nobubi. Lumka ngokuphoxeka kwakho ukubalisela umuntu ongazange aphoxeke, ngoba akayazi intlungu yokuphoxeka. Siyakuxhobisa kulo nyaka, siyakuxhobisa kulo nyaka. Amanzi wona uzawuhamba phezu kwawo, kodwa azaba khona amathuba okutshona njengoPetros. Kumaxesha amaninzi mphulaphuli sonzakala, hayi uba sonzakaliswa ngamanxeba, kodwa sonzakaliswa ngabantu esasicela uncedo kubo banceda amanxeba ethu. Bathe endaweni yokukhamela iyeza bagalela ityuwa. Mlumkele ongazani nangxaki ukumbalisela ingxaki yakho.